Ekikorwa eki kibaire kiri omuri Bigarama Ward, Bisheshe Division omuri Ibanda District ahu abatuura batahiriire amaka ga Sebastiano Kabigumira bakacwekyereza buri kimwe bwanyima y'okumuteekateekaho kuba niwe arugire omwana w'omutuura mugyenzi waabo orugire kufa kitaraariine. Omwishiki ogu ofiire abaire ari omu siniya ya mukaaga ahari Bigyera Secondary School. Chairman w'ekyaro eki naagira ngu bagwereirwe akagwe kwonka enshonga ezi zitwireho omu kyanga eki. Abantu obu ndeeba isenkuru naarabamu naayirukanga aija ampika agira ati ogambire omutaka waawe ogu ataraara omuntu oza kumwita. Ahandi hakye tukiri aho ndeeba yaija n'abantu n'ebikooni baatandika kutematema enju n'enanka n'emihooro n'eki baatandika kutematema shi ngu abarikugyetumbisa nkayatumaraho nkayamaraho abantu naabatwara omu nyanja nkayamaraho abantu naabatwara omu nyanja. Tuteerera pooriisi yaija eshanga baaherize kutema yaija kukuumaho obusingye ku eherize yaagyenda ku egyenzire baagaruka baayosya ahandi. Bo abatuura kuruga aha kyaro eki nibagira ngu okufa kw'omwana w'omutuura mugyenzi waabo kirimu ebintu bitarikwetegyerezibwa. Ku yaaroosire ekiro, ku yaaroosire ekiro orw'okubanza, akaroota barikumukurura barikumutamika ekintu omu kanwa. Yaaruga aha ishomero bwaseesa ataine maani, yaaruga aha ishomero akigambira nyina ku aroosire abantu barikumukurura barikumutamika ekintu. Orwakana ku baaherize yaaba kubi, baamutwara ow'omushabi buseese. Yaamushabira ku yaamushabiire ekintu kyamugamba n'omu kirikugira ngu naateekwa kufa omu biro ebyo bishatu, nirwo orwakana, orwakataano, orwamukaaga nikwo afiire. Then okumushabira omwe. Ekyamugambiiremu kikagira ngu, Hatiiya ogu ninteekwa kumwita n'obu haakubaho ki. Atwire naabarema kwonka hatiiya niteekwa kumwita. Hati obukoryo tureetsire obusya, twamutimika ekijuma ky'embeba. Eki kyo tikikubaasa kukora ki? Tarikubaasa kukihona. Vincent Mugabe ori kansara w'ekicweka eki aha munisipariti nayenda ab'ebyokwerinda hamwe n'abebembezi kutaaha omu nshonga ezi bakazihendera. Abeebembezi abakuru bataahemu omu nshonga ezi ahabw'okuba tiziri kugira ngu ni nsyaka na bwana mukuru wa parish egi akaija yaazitaahamu kandi yaabasitopingaho okuza omu church we nk'omushaija kwonka famire members abandi bakaba nibazayo. Omujwekyerwa wa Purezidenti omuri Ibanda, Godfrey Mbategyereize yaagambira Tayari West ngu bo nk'ab'ebyokwerinda bariyo nibacondooza kandi ajumirira ekikorwa ky'okutwarira amateeka omu ngaro. Tokwegyesa guma nitwegyesa nituhabura ahakuba twosire nitugamba omuntu okuza kukora ekibi weena nanamanya ngu nikibi nikyo kyonka noyenda nayeshereka kwonka obumwe obwengye obwengye bukye ninga ekiniga nikiniga omuntu abura kwetegyereza kumanya ngu ku arakore ekibi naija kuhirwa ekibi ahabw'okuba Omuntu ku araakore kubi, eki oshemereire kuba nookora waaba oine obwengye, oshemereire kuba noomutabaariza eiteeka rikakora omurimo gwaryo. Kwonka oriya yaakora kibi, iwe okakora ekibi, nikiba nikimanyisa ngu mwena nimuza kushushana. Ebintu byona eby'eka ya nyakuteekateekwaho hamwe n'ebintu by'amaka agandi abiri againe akakwate n'orikuteekateekwaho byona bicwekyereziibwe abatuura abashaziremu kutwarira amateeka omu ngaro. Makuru aga gashakwa Ruth Ninsiima omuri Ibanda. Amasomero.